Feria quarta, infra hebdomadam secundam inquadraiesima. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eques lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore, ascendens Iesus Ierosolimam, assumsi duodecim discipulus secreto, et ait illis in via, Ecce ascendimus Hierosolimam, et filius hominis tradetur principibus sacerdotum et scribis, et condemnabunt eum morte, et tradent eum gentibus ad illudendum, et flagellendum, et crucificendum, et tercia dia resurgit. Tunc accesit ad mater filiorum sebe Dei, con fili suis, adorans et petens aliquid abeo, quid ixit ei, quid vis? Ai dili, dic, ut sedeant i duo filii mei, unus ad dexteram tuam, et unus ad sinistram in regno tuo. Respondens autem Iesus, dixit, necitis quid petatis, potestis vivere calicem quem ego vibiturusum, dicunt ei posumus, ai dilis, Calicem quidem meum vivetis, sedere autem ad dexteram meam et sinistram, non est meum dare ilud, sed quibus paratum est a patre meo. Ed audientes decem indignatis sunt de duobus fratribus. Iesus autem vocavit eos ad se et ait, citis, quia principes gentium dominantur eorum, et quimani sunt potestatem exercent in eos non ita erit inter vos sed quicunque voluerit inter, vou, inter vos magnus fieri erit vestere minister et quicunque voluerit inter vos primus esse erit vestere servus sic ut filius hominis non venit ministrari sed ministrare et dare animam suam redemptionem pro multis verbum domini En aquel tiempo, mientras iba subiendo Jesús a Jerusalén, tomando aparte a los doce, les dijo por el camino, Mirad, estamos subiendo a Jerusalén y el Hijo del hombre va a ser entregado a los sumos sacerdotes y a los escribas, y lo condenarán a muerte y lo entregarán a los gentiles para que se burlen de él, lo azoten y lo crucifiquen, y al tercer día resucitará. Entonces se le acercó la madre de los Zebedeos con sus hijos y se postró para hacerle una petición. Él le preguntó, ¿qué deseas? Ella contestó, ordena que estos dos hijos míos se sienten en tu reino, uno a tu derecha y el otro a tu izquierda. Pero Jesús replicó, ¿no sabéis lo que pedís? ¿Sois capaces de beber el cáliz que yo he de beber? Contestaron, lo somos. Él les dijo, mi cáliz lo beberéis, pero el puesto a mi derecha o a mi izquierda no me toca a mí concederlo, es para aquellos para quienes lo tiene reservado mi Padre. Los otros diez que lo habían oído se indignaron contra los dos hermanos. Pero Jesús, reuniéndolos, les dijo, ¿sabéis que los jefes de los pueblos los tiranizan y que los grandes los oprimen? No será así entre vosotros. El que quiera ser grande entre vosotros, que sea vuestro servidor, y el que quiera ser primero entre vosotros, que sea vuestro esclavo. Igual que el Hijo del Hombre, no ha venido para que le sirvan, sino para servir y dar su vida en rescate por muchos. Palabra del Señor. Cai Anabainonjo, Jesús, e παρέλαβεν τους δώδεκα μαθετάς κατηδίαν καί έντε χοδό έιπεν αυτοίς. Ιδού αναβάινομεν έις Γεωροσόλυμα καί χοχούιος του ανθρώπου παραδοθέσεται τόις αρχιερέουσιν καί γραμματέουσιν καί κατακρινούσιν αυτον έις θανάτο καί παραδόσουσιν αυτον τόις ἐθνεσιν έις το, το εμπαίξαι καί μαστιγώσαι cae staurosa y tetrite gemera e Tote, y tote proselden autogemeter ton huyon cebadayu metaton ton huion autes proskinusa kai aitu sati apautu jodei penaute ti celeis lege auto, eipe hina kathisosin huto y hoiduo huioimu. χέις εκ δεξιών σου καί χέις εκ σου εν τε βασιλέια σου. Απόκριθείς δε έχω είπεν ουκόιδατε τι αιτέιστε δύναστε πιέιν το ποτέριον χω εγώ μέλο πίνειν λέγους αυτό δυνάμεθα. Λέγε για αυτό εις το μεν ποτέριον μου πίεσθε. Τότε καθίσαει καθίσαι εκ δεξιών μου, καί εξ ευωνίμων, ουκέστην εμόν του το δούναι, αλχόης χετόι μαστάι, χυπό του πατρός μου. Καί ακούσαν τες χοϊδέκα, εγανάκτεσαν περί των δύο αδελφών. Ω Ιησούς Ιεσούς προς καλεσάμενος αυτούς είπεν, «Οίδατε, ότι άρχοντες των εθνών, κατά κυριέουσιν αυτον, καΐχοι μεγάλοι, κατά εξουσιάτσουσιν αυτον. Ούχουτος έσταει εν χυμήν. Αλχώς εάν θέλε εν χυμήν μέγας γενέσθαι, έσταει χυμόν διάκονος. Κάυχος αν θέλε εν χυμήν έναι πρώτος, έσταει χυμόν δούλος. Χως περχοχούιος του ανθρώπου, ουκ έλθεν διακονεθέναει, Alla diaconessai, caidunai tem psigena utu, lytron antipolon. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Opto te videre cito.